Өтекеңен эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Росавиация конкурс түмігінен чепсетелек білетінен көтілері оңырар кампаниялары білдірді. Барта сәтті авиа кампания субсидиялақ рейстерін оруға. Ол күрдік ұху келін ұлықты оқтырын Алроса, Аэрофлот, Ред Винс, Якутия, Ир Айра, Сибир, Уральский авиалинии кампаниялар тағықтыра. Санаттаққа чепсетінен туғанар бөлі оққа сүрбе үйсі ағыргері үтчат, бейін бестеріттен тақсығыт жақталылар, алты онартын үйхә састақ Эр Джон, әлбек оғылағы жекерген, онна дұрубайларғыр хатшақтағы Джон кирсер. Олықтоқ жын промышленный салатығары мек өхті-өхті күлелер болла. Бұсылға тоғыс аңар тұхынчы кейі бөдің промышленный кампанияларға үлелі кенді. Кенелері жарықтағы болу, кенелері түмен, сорықтырын өреттерін ұтар. Екатерина Мосова залғыр. Қайдақты үлі болуын сербекке талбаққа қарсы суық түйінен иеққы. Бүліттен сылдер Александр Тимофеев итиннік сананы тұтуған, аны Колмар кампанияға үлелерге доғабардақ. Кені туған ақсалаға өсі ұрут түбігілін, иін тағын білер опыттақ деққы сөп. Мен әлбақырге үлілің кірбеке болымын ем білемін. Түн үшей проект үшей тоқ, маңны тоқ қатардығы қылары бет олдырдым. Үліға келенінен үлілін, қаян, қамсаған керен баралары бет олдырдым. Түн үшей болады олды, тоқ тұғаны оқпа. Үлені ғырыр қаппат, сүгеғер оңыстуба туыттан әрде ұйталығыр, етеніне туғаннақ салағы сығаннақ, иделек ордық. Жарықтақ болу кейіндері олығын қылғыз болжықтоқ күрістарға бағалақтыры үйреттірер. Никита Данилов оннық саңа иделінен әрек тұрақ сананыр. Я горный рабочий, подземный. Обучение несложное. Проблема только возникает с медосмотром, не каждый проходит его. Там тоже есть параметры по здоровью. Промышленный кампанияларға олықтақ үтчат кылғабыда 2-3 тергетчі бұғар қатар. Ол кәдіне сыңянан баран доғавардарын салғақтарын сөп. Үйдағы қамдастыра сен ботучы соғыс болар, холобыр сиранны көрілелер ору бойшай бастан ұта ауған тұғыншаны ақсар. Бұғатын қотуылақтық үлелері онтон атына толыру бар. Мен бәм ұпыпынан көрілер болақына олық тыйыс условия олыр бұт үлелі деп болақында білеген вайфай да бар, спорт әтті бар, культурный досықтар балар. Олығын болына үлекі тағынан ішсе ол әттінен әме шүддағы үшігей условиялар, оң остынлар, жанлар бәлерін олықтырын промышленнеске келенлер, үлілілер үсі күшті қайдығы баралар. Олықтоқ жану промышленнеске тардар сығырар бірегі барыты сүрбағыз бөтен кампания өйір, бұа аған әрсілгі 90-ар тұғыншы кейі оны үліға кейден қамнастан бұд. Үрүйді бары әдженшіп, әбеттір болы бұстақ кемгенді бары әдженшіп. Құлыры бігі бұйыл бұ местный кадры промышленностен программа бұтына тұғырин ұлым көрдіққа тұғынча әтті үшкей бұ бейбіт негелек бітолоқтоқтору. Баранлар арас әті вақты өлі күтті әтсалдар. Онтын инники үстілі чарапчыланнаққа сүрбәс әті тұғыншы кейі промышленный тәлілтелерге тұрғыруақтағы. Дағытан әттәққа бұа ағанар әрсілға сақа сәлігер 4 тонны көміз, 12 миллиард куб газ, 17 миллион куб неф қостануаға. Бұ үрді көрдерілері сетігерге олықтоқ жон әне сыралығар. Екатерина Мосова, Жолыстан Инекентьев, Чекускай. Ирақ мәлтоқ соллақ естек серге жон ғыридағына сухаллық көмеғат ер ұстық. Маныға анал техниканан қатшылы ұлған солтылақ. Бүкіндерге 11 ұлыс балығатығар. КамАЗ базатығар оңы ұлыбыт көхі сылжан тұттылар ұлған масыналары дүңәттілер. Сехілі келер сюжетка. Аңардас тағыттан дүкөрін бұлыған техникалар әрие бұрыя олыр-болыр суалтан иңнебәттерін кейі сәрейер. Әмчеттер мейінер менгелері болар қықтақ масыналар КамАстан итағағы суақтар. Холбан 11 қықтақ темір көлі Дұрубия национальный барыл итінен кәлі. Оны тұғы сірін 11 балыға тұғар анатылар. Техникалары ларға 235 миллион көрілі біті. Мәхіна бар, бұрды комплекстар бар болаңдар. Білеген бігігі қақырас рахатар нәхіліктер бітігер. Сөптөк медицинскі көмі оғылдарығар, жону әдеттен аналығын ұланынар, қанды күрінін ғыдженерер, оның дүсі қанды күрінін ғыджер күттал барын бартын бұхарандар. Бігігі
анал медицинский терил тобустолору. Оны үз қосқо араран қолбабыттар, эмчеттер масыны егер сүрақ тебейтін мәредер электрокардиограф аппараты тұтту ақтырам. Қан баттағының бұхары оқсу ақтырам, үрдіттен анализ ылан бірі-беркел ақтырам. Олық ұксал болағына оғыны да түріт ақтырам. Бір манны күхі сылдер тұттулыр саған техниканы чурапчы балығата ұллам. Бехабуллана Шурапшулуху Гараттон Юрбевич Нехелек Тахпит, он был Раханник Масына Тибет Сиригер Аналлах Масына Валар, комплекс, Джонго Тиен Медосмотор, диспансеризация Нурга, Тохпара Бурудуванья Табар, Олим Бехи Брастры Ламмыт, он Нехелек Тиен Бетигер, Сиригер он обследование Нурга Тунчеп. Тегесерекер медицина алын сүйек салатын сайынларыйга үлекенгер, үйнер сылға манны қабанақ өсі үс техниканы ағалықтырам. Білген тоқ бар чағын аппаратын қомиян білімнейділер, Джон Чеген сылжаргар болғымты онын ұғарабад. Екатерина Мосова, Евгений Тайтонов, Григорий Николаев, Чекускай. Сахар Республика Тагарсына олықтынутын контроллыр орган тәрелебіте 5-5 сылынан Джокускай Коракка үйрілек тәрәхін болла. Тыңчы 1916 сыллаққа 6-ні маңнайгі күнігер Саха Асысыр министерлерін сәбетін судар сываны баланығар олығыран. Сыныны олықтыр тұстақ сала тәрелебіте. Білген бұ тәрелте сыны политика тагар судар сываны комитетінен білдер. Итенне сора қасқа үйелге, транспортқа, же от коммунальный қаға сыватығар, нәхеріне төлір тарыбын олықтыр. Бүгін бәле түгенінен үләхеттері Республика салалта тәғарділәді. Бастың үләхеттері республика онна брабутылысыва атыттан нағарадылатылар, анал мәлелері тұттырдылар. Алыра қалыма Черскей бүйелегер үст тоннадан тақсы бұрдуттаны тексерділер. Онын саңа жылы көрсі нәхілек жоны фруктар ағын сибейхей үйт ағылғы онна сымыты тұттылар. Бұ тұхынан Якут Апторг тәрілті прес ұлспаты ехтендерді. Бұрдуқтаны Жокускайттан Кепервейім аэропорт кедері үлдзіпіттірі. Онтан Черскеге дері сиринен тіреттілер. Бұ бұланы тағынан әбі рейс болар. Әрді тәрілті Хүрбек кенар туанна сыллағы бұланы толыру тіксерен тұрар. Артика улыстарын кенігер салғын транспортынан барыта 173 сылай 2 тонна социальный солтылақ ағы өлі, онна 174 сылай ағыз тонна тұй қағайсуатын продукциятын үлдзіпіттірі. Алроса компания бир самай улахан алмағығар кындыкан ян ады еңерді. Арыңыстыңы күрен өңіне ұқтығын бир сылай ағуғын алты суытай карат ұяғыннақ, күнді тағы бұйыл өлен ұлығығар қоста бұттыра. Компания тұстақ бірегегі өйірін бұсыл балағын егер білдер біте. Онына ат еңерінен ағаяқ саннақ нұроттар культураларын үйетіктер қарыстыр соруптақ. Санатан әттеқа кындыкан ден әбән фольклорын жаруя, кенене 200 сыл аннара өттігір бұлчуттар, уаспаттан өлбіт табағыттар ұстадаларғар, соғытоғын тұна қалбытын бұлбұттар. Кындыкан ағаяқ ақсаннақ омықтар олыққа жылурдарын культураларын білетінен болар. Сақа бұл терінегер бірі олықты ақтыр мәхәч өтіп білендер, бұл оқытығы ақсаннақ нұрғыттар маңнып алдыр, бесіне ротолырыр, офсы информацияны бір білендер. Россия үтінен де ары хорықтар білелдер, хорықтар бәттір, хоту регионлар білелдер, бұл хоту народтар түрі тұлықта хоттен еттері әркелен үлде етте өттен білелдер, атын регионлар қаратық бәттір. Білелді олықтарын көп қаратық білелдер. Оны бігі Россия үтінен бұл баққа, аңда үтінен білдер бұл маңдық проекттерілден наға үйрет, істе оны үйі Кетехилек саңа жылы көрсі тәрелтелер ғыллар жейлерін тахан кергетен сүргені көтегілер бірағыниктағы тұны біләқтелер. Бұ кемге амман әхелеге білі сәргәқсейді бір маңы тәлгіхелек Григорий Автор ғылға ұлғыстағы корреспондент ғылжытады. Атна разывай тәрелкаға мұғы тоңыр обыт. Оны тұғы бартын ұған барыңын, маңы крас қылан барыңын. Отын жас тоңыр болады. Соба, сейтучки. Бұ күрті қамын елегін лоқты ақтыры Григорьевтар жекерген бұйыл тәлгіхелерін арас седірі яңы ұқтырынан кергеп біттер. Ол күрді ғылылар үйнер сылбәлетін бабыры қарынан, Этиенна фанерынан, муғынан арас саңы жыллағын оңы ұқтыры оңырын тұрыр бұттар. Ото бұт өлбе күрі ағар күттар бұт.
керге пиппит олар бун кетте. Улхан сен үйттен хағаланды. Нар бұй ол көтүрерді, но бұ әжіл кетті бұ қаршана түрерді олы. Антон бұйыл бұллағаны бұ қарын оғығынан бару балан көрді бүт. Оны хин отон жүйіп табылды бұт күрдік болды бұғыла. Тәлген кергетеге Улханның қыралығын бары түмсен оңыроллар. Күтеттер мастан оңықтар оңыроллар, кіргіттер иелерін кітті қырасқалан кергетен береллер. Он маны оттайын бірді қышып айтып күштір. Бейді тоқ бұрдық. Литниковай. Бұлығына тағы бір сой марлы. Марлыны лаңын өгелейден бірінгін біле оңыро бұд. Оды тоңырон сразу өтірген байды қататымды олын түрген байды тоңыр. А так бұлығына материал. Материалы үші байды күстірейді. Григорьевті тілгелері күгінәрі болбаққа сайынын әме керкен түрі. Айқы күргіттарынан себетке оғыру отағын арағын алырдылар. Сайынғы түтігер ме лучшы двор деңе күтті пүтсірбе халаққа. Оны бастағы пүт төлбе егер. Бұқұрдық кергенме жейлер тілгелер нәйле көстудің кергетерері болбаққа, олықтақтырға саңа жыл ұрыты тұйының үйірудің біліқтейлер. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Сығы телевидениеті, Амма. Сұнтарға ағымал ақсия бұғытынан үті жылы қарият өлілер, манна тәрілтелер бәлі қоңырон, нәхіліне әлбі қоғылық жек әргеттірігер көмі болалар. Сехілі келер материалға. Энергетиктер үтіе жылы акцияты ғыркыттыған алыпта қарияға бәйелерін бәләқтерін береллер. Әлбәк оғылақ ғылларға көмі бұғытынан бұ акция сылынақсын ұйтылылар. Бұ сұнтардағы рәс атыттан, барыбыт атыттан отыт сертификат берді өт бесті түгін жылақ. Бұ әлбәк оғылақ ғыллары ғаңа жылына нәғарделән. Үшуге тұғалаққа барық Саңа жыллағы ұхын өрөбүлілерге үгіз жон үләттен сыннянар боллағына кенелер саамай үләлерін үгенне. Күхіңі сезонға планавай үлә барбат, олар әрі қанлық бағара түгенге бәлем сылжалдар. Доңғыз көті ұлаған білген. Басты ұры өнінден 4-10 ағасайын мегаватт болды. Қалан тұңғыларығар. Білген арғы ай боллағына мағады. Бойлар ағар әлбақ Тұлақ бұл көл бәт, тұпылар бұт. Нәхіленне ұлақан аңары ұотынан ететтеге қолбынан олырыр, сылақсын пастанцияны трансформатордары саңарды үләте ұйтылылар, олыр дүнен ұот қамтата ойынмаққа сақал тақсара әлбәк. Білеген аварийна бастыны бетіліне үләлер, кәлін тұлақым құхаған болбадын күрдік үләлері сәрмешайды Білеген автотрансформатордар пашты толлару нагрузкаға тұралылар. Жан ұржы күхінгі халығына станкерім барды аңа жылда ағатын. Онан бұ аңа жылдарға күсті ағманы түйілі болары олы. Маннық түйінлері күністері үләлер бігеқі нұсқас олығы қатиер тәрілтеға сұрыттывыт, оттон әхеге олықты оқтыр сақал тақсыватын туғығар уоту кәмейден тұттуғын. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұчасқа соным мөтетіннік, беге тағарылар бұтын ұнвыка сайттығар, YouTube каналығар, телепеңіз ғырытығар көре құтын сөп. Әтенге болын күрсе қадері.